In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo altare Dei. Beatificatur vita mea. Iudica me, Deus, et discerne causam meam, gente non sancta, ab homine iniquo doloso erue me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quaere me repulisti et quaerestis in caelo, non fugibile iniquus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, lucem mei deduxerunt, et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad beatificatur vita mea. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare triste anima mea, quare conturbas me? Spero in Deo, quoniam ad hoc confitebor illi salutari vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Beatificatur vita mea. Laudate nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor ad Deum omnipotenti, Beata Maria semper Virgini, beato Michael Archangelo, beati Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, Ioseph, sancta vobis sanctis, quia peccavi in misericordia meto opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, et sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat tibi omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in misericordia verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tibi, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat vobis omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostrum, remissione peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Dilexit iustitiam et odidit iniquitatem, propterea unxit te Deus, Deus tuus, oleo laetitia per consortibus tuis. Eructavit cor meum verbum bonum, dico ego opera mea Regi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Dilexit iustitiam et odidit iniquitatem, propterea unxit te Deus, Deus tuus, oleo laetitia per consortibus tuis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedis ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi nos, Deus salutaris noster, ut sicut et beatae Theresiae Virginis tuae festivitate gaudemus, ita caelestis eius doctrinae parvulo nutriamur, et piae devotionis eduarmur affectu. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, qui gloriatur in Domino glorietur. Non enim qui se ipsum commendat, ille probatus est, sed quem Deus commendat. Utinam sustineritis modicum quid insipientiae meae, sed et supportate me. Emulor enim vos Dei aemulatione. Respondi enim vos uni viro virginem castam exhibere Christo. Deo gratias. Specie tua et pulchritudine tua intende, prospere, placere et regna, propter veritatem et mansuetudinem et iustitiam, et reduce te mirabiliter dextera tua. Alleluia, alleluia. Adducente rege virgines post eam, proxime eius afferente tibi laetitia, alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis parabolam hanc: Simile erit regnum caelorum 10 virginibus, quae accipientes lampadae suas exierunt obviam sponso et sponsae. Quinque autem exerant fatuae, quinque prudentes. Sed quinque fatuae, acceptis lampadibus, non subserunt oleum secum. Prudentes vero acceperunt oleum in vasis suis cum lampadibus. Moram autem facientem de sponso, dormitaverunt omnes et dormierunt. Media autem nocte clamor factus est: Ecce sponsus venit, exite obviam ei. Tunc surrexerunt omnes virgines illae, et ornaverunt lampadae suas. Fatuae autem sapientibus dixerunt: Date nobis de oleo vestro, quia lampadae nostrae extinguuntur. Responderunt prudentes dicentes: Ne forte non sufficiat nobis et vobis, ite potius et videntes et imite vobis. Dum autem erant emere, venit sponsus. Et quae paratae erant intraverunt cum eo ad nuptias, et clausa est ianua. Novissimae vero veniunt et reliquae virgines dicentes: Domine, domine, aperi nobis. At ille respondens ait: Amen dico vobis, nescio vos. Vigilate itaque, quia nescitis diem neque horam. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Filia regum in honore tuo assistit vicina dextris tuis vestitur deorato, circumda varietate. Orate, fratres mei, qui sunt. Suscipe ad omnium sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Verum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Patri, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant omni nationes, tremunt potestates. Caeli caelumque virtutes ac beata Seraphim soci laudatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces perpetuae deprecamus, huic confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus muniti, divina institutione formati, videmus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, qui apud tamen miserere omne opere, Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tibi, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misericordias vestri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum crebat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Quinque pudentes virgines acceperunt oleum in vasis suis cum lampadibus. Media autem nocte clamor factus est: Ecce sponsus venit, exite obviam Christo Domino. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Satiasse, Domine, familiam pro mulieribus sacris eius quaesumus semper, interventione nos effoge, cuius sollemnia celebramus. Per Dominum nostrum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, et Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat verbo, et apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, quod venit ad humanos, hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium perhiberet de lumine. Illa lux vera quae illuminat omnem hominem venit in mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, sed mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Quotquot receperunt eum, dedit eis potestatem filii Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, quo nec sanguinibus, nec potestate carnis, nec potestate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, et vidimur gloriam eius, gloriam quam Unigeniti ab Patre, plena gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum, fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus propium, a te clamantem propitiis respice, et intercedente gloriosa Immaculata Vergine Dei Genitrice Maria cum beato Iosephio eius sponso, beato Apostoli suo Petro et omnibus sanctis, quos pro confessione peccatorum, pro libertate et orationes sanctae Mater Ecclesiae perpetuae defundimus, misericordiam et benedictam exaudi pro nobis, Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti biblica canti defendunt: Puellam contra quisquam insidias diaboli est praesidium. Impreter ille Deus, supplicet deprecamur, tu principem caelestis, salva nos spiritus malignos, qui perditionem animarum propagant in mundo, divina virtute defende nos, Gertrude. Amen. Kyrie Iesu gratissimum. Miserere nobis. Kyrie Iesu gratissimum. Miserere nobis. Kyrie Iesu gratissimum. Miserere nobis.